Shamulelo djolele, ba mwana elelwa, eulela. Na mwana wangu kangu univube, mwana ngamulelo. Weka misi uhena mibweju, e mwana ngamulelo. Ngamulelo djolele, ba mwana elelwa, eulela. Bon, assalamu alaikum tout le monde. Ndjiko urongoa pvanu imwe direct inu, ndjo urongoa ishi hatru, sha ngamdjo urongoa na shizungu na mkiradhi. Parce que zindrongoo zidjiriwa harumwa ntsi ya hatru, hayina usiku, hayina usiku. Muna djaile ke pvanu leo ntsi nde ya mwiso ya ntsi ya hatru. Wo mdji wa Mbambani, wafanyadje famille ya Lut? Est-ce que waharayo firadji? Je dois juste prendre cette occasion pour rendre hommage à cette mère et à ce père qui ont refusé de se taire par rapport à ce qui est arrivé à leur enfant. Alors, l'histoire de cette femme qui s'appelle Amani, la maman s'appelle Amani Mmadi, mdjini Mbambani, baba yahe Muhetsa. Zo pia yo nde hambu. Zindrongoo zadjiri, usemzisha mazere zo pia, hausha mimi zo naishia, ntsu ishia, ntsu dona ze image zila kwa kora wende zao. Sha hadisi inu idjiri randzi le 4 octobre. Zindrongoo zinu zadjiri, wana wende shioni waroha, wende zao, wamlwa rondwa pwenkuni, mwishinde zila shihale zila, shahatru sila. Ngamwa mvulana wa maha 43. Ya propose watoto kana, hani mwana, ani mniko riali 10, wakana sita. Ani mniko ni riali 10, halafu mfirane. Ani wana watiti wado firana, pvahiye yangaliye. Essaye d'imaginer, essaye d'imaginer ça. Apvanu wo wadalo nuwo tsena tsida kama, apvo ye sure mfiradji, sha hambiyo wana kana hayini mwana ngunikwa riali 10, wafirane. Halafu ngapvo wana sita wao ngapvo wakubali wazifanya, ngapvo we Patrick ya haraya. Yatsuzifanya. Hawa hapvesha ziriali 10, lina mwananya wasaya, sha waharaya, wamba kwatsuzifanya. Halafu ola mvulana, hawamba kayina mundredjeze ziriali 10 zahangu, za shini zahangu. Yapvo wana wao waka isimani, waka ufirana. Hasibabu riali 10. Mndru haziwa kamili. Hasubuti. Hafanya ndrongo hama ndizo. Yapvo na mwese mwashine kapvo leo, en fait, kiyo, i dépasse hundra djina. Pvanu kadja viole wana. Sha hamba hari wado djiviole, yangaliya. Non, mais c'est l'horreur. C'est au-dessus de tout. Imaginez, mwana hangu, na kumno midja, yadjohundra ni ndrongo hama ndizo pvandru zisila. Qu'un adulte de 43 ans dit à des enfants, je vous donne chacun 50 centimes, mais je suis pas sûre que 50 francs, c'est l'équivalent de 50 centimes. Je crois que c'est l'équivalent de 5 centimes. Et j'ose même pas, donc, je suis parce qu'on a un mot, et ça me fait flipper. Mfirane ndo angaliya. Halafu wana wala watsukubali. Waredjei oha fundi. Ndo wambe zila habari. Fundi ya dazi. Wayi mwana yaredjei. Halafu ola violeur, ola mwendza shonga. Ola mwana ya haraya. Hamsihwa na mavumbu hado vura. Hata mwana haswa ni uwade. Akawa docteur henda fanya échographie na zila. Halafu hudwambia wala watoto waka ukubali wafirana kana, hayi, we mna mbwa hoyi hadodjisa, udofirwa. Ye mna mbwa hoyi hadodjisa ufira. Vous vous rendez compte jusqu'où on est arrivé ? Non. En voyant les vidéos, on n'a pas imaginé ça. Non, attends, c'est vrai que c'est quand même un chose que je suis parce que j'ai un enfant de 11 ans et na mwana mtiti mwana mshe wa 10 ans. Mais vous vous rendez compte jusqu'où on est arrivé ? Halafu ola mwana, mdzadze habala ola mwana, haredjeo ha fundi, ndamusa bo fundi, ye hudjua zo ndrongo zadjiri za watoto, hamba, ah, tsizidjua. Ye mwana hanambia sha zirentsi. Mtsizame na mzirentsi. La mdzadze hamba no, wo tsi ndami mimi. Tsi ndami. Wo tsi ndami mimi, tsi ndo djuka udaza, kana hari mwana hangu ngurengwa yarendwa ndrongo za hama ndizo, kenga ndazo. Wala wana wandru wadjina, wakubali ka izo kweli. Watemwanyi, wamba izo kweli, hamba ari firani, ari nikeni mndru ari kume. Wandru zisilamu, bo wadzadze mwazaya. Eka leo kamdjadjua. Eka ze associations zilo ho pia. Leo kartsutsaha formalité. Ngeladhimu bo mwana mahisani, no wandru wadjina mna ze structure, mdjuhe mshemeze nkodo. Nkodo, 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 na mdjuhe msoma bareni mshemeze nkodo. Ba, hanu kasti za, ça sert à rien. Tsimwambiani, ngamsoutenir petits anges. Sha tsimwambiani kana, non. Izo ndrongo mtsamfanyia izo za ukana hari, mwani mwana dja mo village, mwe sensibiliser. Non, on sensibilise rien du tout. Izo kazina urwa helo, parce que abo yo hindri ya ki Europa. En fait, yo ndrongo ya kizungu. Yo, iho nda hunu renda hata rakubali kana viol ngefanyiwao, halafu ngarendo rasensibiliser wandru. Sha iho, raha kartsi wa ukantsi, wa udoba kana hari ngarasensibiliser village na ville. Karitsi yapvo, ngasi wa ushemeza nkodo, nkodo na rangarilwa. Wakale wo wana ngwa violé wao. Hadisi na pvanu ngwadongo mbwakana na mdjifire rione, na mfirane rione, ndo angalia bo mfiranao. Wana watiti. Halafu cette femme, ngena wana wanane. Wa âgés, on dit 14 ans, hata 3 ans. Cette femme, c'est une sage-femme. Omdji Mbambani, arioni Hambu. Halafu eza dunga pvala hindri. Ula mdzadze hakaza ne procédure, hende ha porter plainte, hafanya zi radio zahe mwana pvwa siwa na mavumba ya vuro hata wa wazimba. E procédure ngiyo en route. Ula mvulana ula hadja harengwa. Hende hafungwa. Bahi kadjalala iho. Masikini wana mamlilao. Ngamdjuwa izo mdjuwa wafanya. Tsi ndo wa baba, tsi ndo wa djuha bahi, wandru wa, no wana mdjini, tsi ndo wa, ndo wandru wa djuha tumba ba, wandru wa towe mvulana wo. Sha hata wazade. Hata wazade bo wandru zisilamu. Hata wala wadzadze wazaya. Wadjuha dungani no baba. Wapiye. Wa légaliser. Wa, comment dire? Wa valider twabiya yo wadzadze. Mwanama wo tsimpara mwa telefoni apvo hada kaunambia. Tsamba hamba wadzadze wadjuha walungana baba na kaunda wa, watu wamba halamba ka wadzadze. Wadjuha na wadzadze. E mvulana ula kadjalala ho prison. E procédure i continue. Ende garali, garali hata, e pvala hindri. E procédure, ho waswili wahe, tsidjinde juge. Halafu, ye avocat wa Madame Amani, hende hauzisa, kana hende hauzisa kana, nge pvanu ye. Et comment ça se fait? Zindrongo zilo hali nu, comment ça se fait? Ye mndru wo yatso prison. Pvahe juge hamwambia ukana, e dossier yadja hunu, kayidjastahiki. E juge wo, mwanamme wo yafungwa, kayidja vide. E avocat hamba dje, hatowa zi papier hawaonesa ba izo kazidjadja hunu, e dossier tsa inu itsodja vide. Ani itolwa. Ngaridjuwa ukana wende walipvi hau wandri ni harungwa na nduza wa mitsudji hau des trucs comme ça, itolwa, itswenda vide. Itswenda vide. Wahe juge. Juge kayidjuwa ufunga mndru, parce que kadjaona hata mba trace ya hezi zindrongo zadjiri zo pia. Mdji wa kamili, wa himi, ra mbaba, ra mdzadze, ra na mdji, ra wandru wa mararu, pia, contre famille ndzima. Ba mndru hashemeza hamba kadjakubali. E mwanahe yarendwa izo. Halafu zadjiri pvala hindri tsena. Wala wana wandru wadjina, waka wabalwa honda ha mfundzi siku ila, wandru wamba kana izo kweli. Izo ndo zindrongo izo. Warudi hapvaha wahana. Wadzadze hawo, wawavuru, wawambia kamtsikubali, mnamwambe ka izo ndrabo, namwambe ka Patrick ngwambo ndrabo. Wadjilige pia. Wadjilige pia. Wambe ukana hari izo ndrabo, ye mwana ula ngwambo ndrabo. Délégation zende. Ye mdzadze hende harongoziwa ne fundi pour la énième fois. Harongoziwa ne ma notable pour la énième fois. Harongoziwa na wandru mdjini pia, ya retire ze ndrongoo izo, ya ziye yatsi zambe, yatsi fanya yatsi sedjao. Ye mwanamshe oyi haharaya. Hamba ngamwendo hata, quel que soit le jour nikude. Bahi ye samedi pvo masihu, nde yakaubidi, ye mdzadze, ye famille inu yi expulsewa ho mdjini. En pleine nuit, mdzadze woyi ngena, mdzadze wahe mndru mduhazi, mndru koko, mndru mduhazi amanda wadzadze hatru. Halafu hari ye mera, izo pia mdzadze wahe mwana nde unambiyo, tsimparo telefoni, sha zo ndja tunga wala ndja sha ze video zambwa pvanu. Halafu ye mera hawambia kana nona mstahamili hata maudu dimanche, nina mrongoze tsena nione ke, mutodjo kiri ya changer d'avis. Mdzadze haharaya. Arudi pvanu tsena wo mdji usoma hitima. Ala mkomori, ala mkomori utsesa, ala mkomori, ça va pas. Haro mdji usoma hitima umreme, ba hapvo mdji shewo, mparo shanu wa madizo. Mwenyezi Mungu nadjaaliye, ba Mwenyezi Mungu wa haki lirasoma. Ye hitima iyo iredjoo waisoma, iredjoo wandru kao ngwa soutenir ze ndrongoo zinu. Hari wasoma hitima wareme mdzadze ya viole mwana, yafanya agression sexuelle iyo. Ba hapvo mdji shewo. Zadunga pvo mziono. Mziono hamwa ze video za direct. Mwanamshe woyi, ni mndru mmahe. Na mdzadze wahe mndru mduhazi, no wanahe wo wanane, no wananya, watolwa mdji. Hasa haroha bo Shakila katsiyo. Haroha mdji, pvanu rizamba pvanu nge hetsa. Parce que Mngu hadjaaliya ka mdzadze wahe, nde mwiho sha mbaba wahe mhetsa. Donc apvo waroha, ngwa uhetsa. Wadjo baki apvo wadje warelwa hitswa. Mwono ze image, kana leo ngasi au 21e siècle. Ngasi 2020, 21e siècle. Halafu, tsi mndru mduhazi, tsi motro, tsi mwanamme, tsi mwanamshe, kapvatsi mndru atsoona haya, ambe na stamfiru. Kapvatsi mndru yatsoona haya, sha kweli muhimi yapvo mdjafisha, harumwa ze video ezo kweli fier mndru onisanu kana muhimi mndru na ndrongoo mndru zao. Magazeti yalenga harumwa dunia kamili. Pvanu bahi, pvanu bahi ntsila bahi. Halafu mdji uwo ngarili mdaoni, haini helo mdji uwo nganyandro walo pvondze. Apvo ngatuhamba kana wao nde masefa walo iho. Sha ngarilinda wambambani walo pvondze mréagisse. Monise kano, no, no, no. No. No, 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 no. No, no, no. Mpwa mwaha. Nyi nde maparwa ni aibu. Nyi nde mwendo hawazi. Nyi ndo wayi. Nyi nde mdjoka uka tarehi harumwa entsi yahatru. Zinu ngumwazifanya zila, ayi. Zila nde zaronda Mtrume Luthi. Ndizo mwakaufanya bo Mbambani. Ngapvo yo pratique mwa illégaliser hanu ho mahatsi. Kaka mdjudo renga wana watiti mwamba kana, na mwima bo mdjikome na angalia. Yapvo mbwese ye, uwo hado dji masturber tsena, en même temps wana wafanya izo. En fait, Subhanallah. Ouais, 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 ouais. Ouais, bah. Ouais. En fait, mimi, ntsina usha ndofanya mandru ne djibu zo ndrongo zandzihwao, sha izo kweli. E mdrume woyi, ulone, yalole mwanamshe woyi, wo mwese wo mumtsudje, sha woyi mbaba nkabu, sha mbaba waho wana waho. Hapviri, ngumdjo mlaza pvo mapvahanu yaliyo. Donc, izo ndizo habari zadjiri. Halafu, ngeladhimu kayinu nde goutte d'eau yakaudja irilamwe, nguna djeleke nde goutte d'eau yakaudja irilamwe na ridjuwe rishemeze nkodo, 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 nkodo. Almuradi. Hauridjuwe santsi pia ritsonisa, na ritsodjuha rende, nyi mle iho. Na mdjuhe, na mwende hetsa. Eke ngamtsaho telefoni ya mdzadze wo, ngaminiyo, hanambani mwambieni kana ngena besoin ya hanyu nyontsi pia. Hanambani mwambieni. Kangena besoin hanyu nyontsi pia, ngamina profil Facebook yahe, ngamina numéro téléphone yahe. Hanyu itsaho, nadja en privé ngamdjo mnika. Hanamba bo mwana, ngamina besoin hanyu nyontsi pia, na munisaidie. Ba mi ngamdjo enda hata mpaka mwana wangu arandwa justice. Sha ntsina ubaki helini. Ndjakubali. Bahi narudjo sontsi pia, rike amani mali. Narudjo sontsi pia, rike mdzadze woyi. Ranyi wanaume, rasi wanawashe. Narudjuhe. Rihimile mwanamshe woyi. Rimrengo midjini hatru. Rike ngodo Fumbuni. Ko nga, sontsi pia ngasina zinyumba izo zilapvo zatulwa zila kile, zitsuna wandru. Hanisa, baike dama, ike mwandzo nde Fumbuni nende. Baike tsu, reke ndo hatru, reke mwana hamdru djina, izo ngizo ihoshi, hize nyumba. Zitso ulalwa. Hatru ngapvo ya mdzadze hangu, ngapvo ya mwanashe wangu ile yapvo. Udjihundra pvanu yalale, ngapvo zaho wanama. Walo manga pia. Nyontsi pia, narudjuhe. Rimle mwananyasi ba. Sisi rihundru bahati. Rihundru bahati ridja munu. Ikao ko wana hatru. Wahundrwa ni zilongo izo. Weka misi uhena mibwejo, e mwane ngamulelo. Uje unjuse shandza kuziju, e mwane ngamulelo. Ngamulelo John Lele, ba mwana elelwa, elela. No uje unjuse shandza kuziju, e mwane ngamulelo. Uje unohwe mabani mwa wanyo, e mwane ngamulelo. Ngamulelo John Lele, ba mwana elelwa, e ulela. No uje unohwe mabani mwa wanyo, e mwane ngamulelo. Imwa kurati. Warizaya. Izo ndizo warambia warizaya. Wamba warililao. Djeri walile. Halafu wade unu. Wasi, si hatru leo. Narudjuhe. Riwaneshe jihadi. Risauve wana hatru. Na iyo nde twamaa hatru ya maudu. Eka rantsi wana hatru. Warendeha ma traumatisés. Warenda zitru nda zitru hama ndizo. Karitsu waishiliya. Karitsu wakubalia. Sha ngaro wadisi ya dewo ndo wambia ukana. Na wameka izo ndrabo. Na mdazima izo kazambwa. Na mdazima izo zonisa haya. Yapvo ngarangamiza wana hatru. Yapvo ye maudu. Wana wao ndo tukoka wadzadze maudu, wako baba maudu. Yapvo ntsi yatru yangamia. Yapvo ripotea. Sisi maudu. Ngarudjo hwenda zatru. Djuwa kuko hatru mdzadze zatru wasa hwenda zao. Sha heke, karidja hundra mwaye. Rabrade ze nondi zinu. Rabrade ze tabia zinu. Yapvo entsi yatru yangamia, ngamono endza shonga. Waruma wentsi yahatru randzi 1975 hata leo. Siri wao wontsi, wala wontsi pia, hau wanu wontsi pia. Il y en a qui ont dit, c'est bien des choses pas normales, ndi mana watsu normal. Donc, naridjuwe. Naridjuwe shemeze, naridjuwe shemeze. Naridjuwe shemeze. Ritsidaze. Parce que hodjumwa eza leo kapvatsi. Hodjumwa eza leo kapvatsi, kapvatsi. Yapvo toutes sortes de viols ngizo. Yapvo ngapvo wao, waneze huduza hangalia, ngapvo waneze huduza ukomia. Tsuwe mwana haswa wana mabumbu havurwa hata haswa ni wade. Ngapvo wao wangamizi wao, wamitsi wao, wasisi wao noziwa. Mwenezi apvira juzi washili. Mwono wao wambukana hari mwana wa maha 15. Wotsi mwana mtiti. Hari wo wandru wasoma droit, wamba oizo. Wandru wala waramba wadjo waripvesheye. Mon Dieu, j'ai un nœud. J'espère que ça va aller, mais c'est, Nadjoué, Nadjoué, je sais plus quoi vous dire d'autre, c'est, je sais plus quoi vous dire d'autre. Je suis anéantie. Je suis révoltée. Je suis allée imaginer de quoi me dire. Qu'est-ce que mwana hangu namzaya. Tsudjuwa, tsudjuwa kandje, bwana zisilamu, tsudjuwa. Karishiwa ne ntsi yahatru. إنا لله وإنا إليه راجعون. قل إنا لله وإنا إليه راجعون. Entsi yahatru nayi. Watsike djawe mbare me bayi bo mwana. Na mwana elelwa. E ulela mndru. Ike wana hatru wao maudu. Leo karidjaangalia. Maudu ngwadjo heya hamanda wao. Ngwadjo heya hamanda wao. Wana wao wambo hari watsirongowe. Wawazaya. Yapvo ngwawangamizao. Yapvo kwatsu warendre service. Yapvo kwatsu wandza. Yapvo ngwawangamizao. Kereke mulo wana hanyu warongowa. Kereke mulo wana hanyu watwaye. Umsiba wo walonuwo. Kereke mulo wana hanyu, wadzadze wa mbambani, mwa bwana hanyu watsirongowe, mwa baba mbambani, mwa bwana hanyu watsirongowe. Kereke mulo wana warongowa. Bahi ze associations zilo iho, zidéfende o wana. Non, namziye ze cérémonie, namziye ze réunion za locale. Namdjuwe msoma pvareni, mshemeze, mlale pvontsi, mshemeze nkodo, mtapare, mwambe karifude, karifude wa mwiso hatru, karifude wana hatru. Parce que après sisi, y a plus rien, y a plus rien. Wana wa violewa, wa traumatisewa, yapvo wao tsi ma adulte normal. Wao tsi ma adulte normal. Wao tsi ma adulte hata. Hunu, mangani rilio, emana pvalo meti hamada si rifanyao masosiali. Ridjuha ori, rinarenga wana wa wandru, rabanga wahafadhwi hu, pvalo ma psychologue, pvalo ma éducatrice de jeunes enfants, pvalo ma zo pia. Parce que waelewa ukana, mwana mtiti wa leo, wende mndru mduhazi wa maudu. Donc, eke karidja mwangalia, karidja mrenga, ramuhifadhwi. Ramwonesa kana no kedje kabidi uvire djao, sha ngo bidi uvire djao. Yapvo maudu, e adulte wo, ngudjo yake violeur, ngudjo yake cambrioleur, ngudjo yake, ni, voilà. C'est une personne dangereuse pour demain. Iyo nde hazi rifanyao hunu. Hunu mangani rilio. Iyo nde hazi mimi nifanyao. Donc, hewe, hewe, he zisilamu, he mwanadamu mkomori, he mdzadze mkomori, hewe, he mbaba mkomori, hewe. Yapvo ketsi saki wadzadze pvahanu wadjuwe, sha hayini mndru mbaba, hayini mndru mme. Utsikwane zirongo zinu, eke izo kweli. Wana baba wa Komori, wana mama wa Komori, ngamtsikwane zirongo zinu. Bahi namdjuhe, namdjuhe, muhoro wadzadze hanyu, muhoro wanashe hanyu, muhoro wana hanyu, mshemeze nkodo. Mshemeze nkodo mbada. Namshemeze nkodo mbada, ba eza leo, eza mbambani za leo. Hotsoka hari mwanadamu, ngutsodungwa harumwa mdji, amba roho utsudjo mdjini hunu, ba hopa wa mdjishe, uba hamba kaye mwana hwa violewa. Hari mdji ngosoma uhitima, ba upulwa sheo. Hari mdji ngutsawao uwenihe harumwa dunia kamili. Kamtsona kamwe bwa mbambani, mparwa ni aibu, nyi nde mwaparwa ni aibu. Mdjo kambaki yapvo, mrende zirongo izo hanyitshi. Mwendza shonga wende hafungwa, hau hajujilwa. Zihisa iho ndani hanyu. Ye dunia pia kweli kazidjuwa. Sha mtsaha kweli muhimi mwangalia wandru waka hufilmeni. Pvanu muhimi dja ukweli mkangalia. Sabo wadzadze. Mnyezi Mngu nangamize mdzadze. Udjo hima ya protéger violeur. Mnyezi Mngu nangamize mdzadze. Udjo ambie mwana heka daza utsambe, uka uviolewa. Non, je suis désolée. C'est vrai que j'avais dit que j'allais parler en français, mais le sujet est tellement sensible que mes deux petits là sont pas encore au lit. Je peux pas parler en français. C'est vrai que l'idéal aurait été que je fasse le direct demain, quand mes enfants étaient à l'école. Quand mes enfants, voilà. Lorsque mes enfants seraient à l'école. Mais là, je peux pas, je peux pas. Ça peut les toucher. Donc, du coup, ceux qui veulent que je dise quelque chose en français, ben, je pourrais leur parler en privé pour leur expliquer la situation. Mais je peux pas parler en français là, c'est pas possible. Je dois aussi protéger les deux petits qui sont là. Donc, izo ndo ze habari wa dunia. Normalement, wana mandzano wangu wandjua ukana ile ndi muka ma formation, donc ne hidja mi tsoka le CV. Sha tsamba kana nganifanyo effort parce que zindrongo zadja leo zinu kazitsi za uka fatigué, kazitsi za ulala. Bahi Mngu nadjaaliye ke nyi wandru maislamu pia, nanyi wandru wadjina kao ndo mwadja mwa e live inu. Na mpartage video inu. Na mpare mwananyasi mumsoutenir. Bahi ke kamna ushinda mumpare. Na mumbeshe texto, hau sûrement numéro yahe ngiyo harumwa WhatsApp, hau imo, sha mimi ndjatsaha nimpare, sha ntsurenga fixe hau ndaho nitsimpara. Mumpare mwananyasi, hau mtsombesha mna texto, mwambe kana ngari msoutenir. Hau mrenge profil Facebook yahe. Mumwambe kana ngamsoutenir. Hau nyi mdjo ushinda ni wataalamu wa créer lwa Ortega, wao pia, na wa créer lwa page. Risoutenir mwananyasi woyi moralement et financièrement. Parce que wo, amari wange sage-femme, ngamdjua ukana sage-femme izira walinga Komori, ngena mdrume, yaka mkenge hazi ni shahari, nge hatulwa chômage technique. Lezila rangu artizambe, wandru kwatsuliwa, donc wa chômage technique. Ngena wana wanane. Donc, âgés de 14 à 3 ans, respectivement. 14 ans, 12 ans, jusqu'à 3 ans. Donc, izo nde ze habari wa dunia zadjiri. Donc, tsandje zambe pvanu, hani nsa ndo djua information za nyumeni. Tsika ndjo baki en relation ndo mne mwana mawo. Ngandjo redjeyi hamwe page ya mabedja. Ndje nitekeleze. Ngani kazi pvanu ba ngasi masihu. Hunu, La Réunion. Nunga mwandzo nilaze wana ba, ulala 20 heures sha bo leo bo yaka ngafanyo live inu, wa profiter ngo ya ngo tsongo tsabwa. Donc, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur nous tous. Et qu'il protège nos enfants. Mwenyezi Mungu naripveshe wandru wadjo waripvesheleye. Ngwahafadhwi wana hatru. Bahewe, wana watiti hatru wa leo, eka karidja wangalia. Apvo ye Komori ya maudu ngedjo kabira hana inu. Assalamu alaikum.